the streets. Keep your eyes peeled for RPGs. Hey, Sarge! Why's the city look so ramshackle all of a sudden? Natives got restless and were rioting all night. Loyalists were duking it out with Republic soldiers. Worst of it's over. Mostly Ja, Burm, Typ gefährlich. Der wird en geiler Trip nach Hongkong. We've got some collateral. Losing power on starboard propellers. Bringing her down. Aber jetzt richten mir mal e bissje um. Hey, Lucia, was ein Auftritt. Sergeant Major Chung here. I've got second platoon a few clicks ahead of your position. We're proceeding to Kowloon Base now. Position. Link up with us there. Ja, nimmer Position. Take out that gun. Get in there and ambush him. Der Fix beschützt doch. Ja, hast du doch. Pass through enemy's bullets. Use it or lose it, Lieutenant. Oh, wart einmal. Ich mein, ich hätte mir. So, jetzt sagt er, die Granate, das weiß ich schon. Hab ich mir schon mal verzählt. Der springt da rum, schön. Was wird das Blaue? Ein Rocket Launcher, das ist ja. Den brauch ich. Hallöchen, gibt's denn do? Außer Goodies. Bei der Energieanzeige links um. Bioenergy. Aha. Braucht den großen Ballermann? Der nicht, oder? Was hast denn du? Ja, das ist so toll. Surrender now, and we guarantee you safe passage, warm clothes, and Hey, die Steuerung war e bissel verwirrt, gell? Aber da kommst du schon rein mit der Zeit. Ja, bitte, wer sitzt da rum? Oh, Scheiße. Tank, take cover, Frost. Earn your keep. Ja, ein Panzer. Use explosives. Standard ammunition will do squat to that thing. Geh weg da, den reiß ich ab. Bei der drei Schuss sind sie fort. Dug in and pinned down through that tunnel. Get moving. Keep moving. Pass auf, wir moven jetzt. In den Tunnel. Bum, bum, traut sich keiner. Führe du. Go! Take up forward positions. Geh mit die Raketen, gell? Der Rabauke, wart einmal. Die Muni möcht ich haben. Alter, was ist denn? Genau die Rakete in die Schnauzen geschossen. So, da kumme ich jetzt. Wie kumme ich da ummi? Also, da mit eine. Mitkommen. Feierraum. Ich glaub, die sollt am besten alle nutzen, gell? Wenn du das kriegst. What's taking you so long, Voss? We need you here. Move! Und sie rennen da wie die Damschen, gell? You're almost here. Verdammt, der Freibier geben. The door across the street's controlled by a comphanel upstairs. Locking the radar now. Granate. Street's been mined. Die rennt durch. Radio and call in an airstrike. We gotta clear that street. Da hat die Mine doch. Ja, doch, dumme. Bedeutet, wir sind dumme. Wie schaut's aus? Spawnen die noch? Komm, ich check mal, ey. Mal schauen, was da los ist. We can't move out while those mines are still active. Ja, Freunde, die fliegen ja. Dann munter. Okay, Abmarsch. Eine Shotgun. Die Flinte der Zukunft. Your vision augs can pinpoint enemies even through walls. Give it a spin. Er hängt da hinten schief direkt drin. Keep moving, Frost. Also, bumm, Stiel ist sofort. The men won't survive the tank's attack without you. Hurry! Destroy it! Oh, Baby. Frost, you have augmentations. Use them. Aber den knack ich da. Hört das? Die Schützen erschossen. Bei die Tür Hund ist. Unter mir. Oh, Türchen. Wo ist über so? Ach so. Ja, ich geh da rum. Also mit dem Medikit geht's ja nicht, gell? Im Moment noch. Möcht speichern, macht das.